Það er þetta svona blendnar tilfinningar, svektir að missa niður 3-1 en glaðar að ná í stíði í lokin. Já, klárlega. Þetta var bara mjög lélegt hjá okkur að missa þetta forskot og næstu við niður í tapanleik og sem betur vel bara að ná að jafna hann á síðustu myndi. Hvað fannst þið fara að gera vitlust? Við einhvern veginn bara náum ekki að ríða okkur upp eftir að hann setja hann undir lok fyrirhálfleiks. Og svona, já, ég bara ekki nóg hress með hvernig við komum út í seinnarleik. Það mátur miklu menn bara til ykkur. En sem betur á sínu karakter og gefast aldrei upp. Ljótt að sjá hann inni? Já, mjög ljótt að sjá hann inni. Ég vissi nákvæmlega hvað ég ætla að setja hann. Og vissi líka nákvæmlega hvað manni myndi skalla hann þegar hann kom inn í teik, hann ég tók bara raunni. Þeir eru svona sóknarleikunni félagöldun og með því betra sem það sýnt í sumar þegar ekki? Jú, við skorum á 4 mörg og nú þurfum við bara að þétta varnarleikinn hjá okkur, bara sem lið. Það er ekki bara öftist í 4 að kenna, þetta er okkur öllum. Þannig að bara koma inn í fylgisleikinn, bara þéttari. Aukaspindan í fyrri áleik þegar hann lendir hann bara rétt fyrir framan og finnst hann var að fara inn? Já, ég vil að tekja aðeins, hvað, það eru sentimentum meiri dýfi og það var bara að slá hann inn. Það eru ljúft. Ég búin að æfa þetta núna vel í vikunni og en allir fórnaði andlinn á sér og fékk sparkið nebbann í leiðinu og skoraði. En hvert stig í þessari barátu sem þið eruð í, það skiptið máli? Það er klárlega, við erum komið með 8 stig núna og vonandi tökum 3 stig næst og þá er þetta orðin okkur út.